Indo-Myanmar border tengnariba illegal migration singi issue asi matam changna thawoidana leirubadagi thokpani nongthoma biren. Indo-Myanmar border tengnariba illegal migration gi issue asi matam changna thawoidana leirubadagi ngasi lamdam asida tengnariba khudong chadabasing asi tholakpani haina hanagi Chief Minister nongthoma birena phongdorakli. Wafam asi hanagi Chief Minister nongthoma birena social media da thagalakpa hanagi Chief Minister gi post amada phongdorakibani. Post adu makha taradun hai Indo-Pakistan amadi Indo-Bangladesh border da lokhaliba section thorang adugumba mamangda pankiba lengak chingna ngallingaidagi khongthang lokhatlamlabadi ngasi lamdam asida thengnariba khudong chadabasing asi thengnaramloi asuk chawba amadi maruoiba issue-sing asi karigidamak yengchindana thamlibano amadi masina maram oiraga India na ngasi thengnariba sing asigi tekcha kanana pugadoribano haibasi asoba wahang ama ori haina su mahaki post aduda makha tana phongdorakli. Moirang Oksubung maningda leiba GELMOL maitai khun tumna mai CHAKKHRE Manipurda 2022 gi May 3 gi hauna thokliba kanglup anigi lan asigi manungda kuki singna tanthorakpadagi mayum thadoktuna landendaduna hojik relief camp da sangdafam lawduna leiriba Moirang police station gi manung chana Moirang Law Canal manak Oksubung uyung mokong anigi marakta leiba GELMOL maitai khul gi yumsing ngasi nungtil tumna mai CHAKKHRE hairi. Mai chakpa si ngasi nungtil pung 12:45 rom taba matamda miyamna khanglakibani adubu hairiba mai chakliba maitai GELMOL khul asidi maitai amata changsinba ngamdana hojik fawba leiraklibani. Mai chaklingai marakta nungchit silakpadagi khul aduda leiba yumching tumna mai CHAKKHRE mai chakpa du una miyoising amatana changba ngamkide. Mai chakliba mafam adugi maning thangba saruksu Kuki militant singi bunker saduna lei hairi fire brigade ki mai kananaba sangsilakpadasu mafam adu yausinba ngamdana ngaihak panduna leiki adubu kona thangdadi mafam adu da sangsinduna mai kanbagi thabak chathaki laibak thibadi akanba nungsina maram oiduna yum ayamba loina mai CHAKKHRE hairi. Maitegi mi leinadraba yumsing adu matau karamna mai chaklibano haibagi chapchaba maram hojik pawba khangba ngamdri hairi. MLA minister sing mot manadabadagi PR matam sangna thangiba tarabadi Mairik Pidagi Mairawi Oirakani, Maira Paibi Singh. Chief Minister Hapang Ngamdabadagi Makata na President Rule Chathagiba Tarabadi, Maduda Thorakpa Afafatagi Daita Pumba MLA Minister Singh na Pugadabani, Lan Loidriba Fawa CM Biren Fam Thadokpa Yaningdi Haina, Nongpok Chanjenbam Apunba Maira Paibi na ngasi wakat khongdang changkhre. Nongpok Chanjenbam Apunba Maira Paibi na sinduna, Chanjenbam Kunokda Leiba Ima Poloi Leima Sanglenda wakat mifam ama chatharaba matung Atubada Chief Minister Khalu Manipurda thokliba lan loisilu khun ngakpa faba yaroi President Rule chatnaba yaningde haiba kholau lauduna Nongpok Chanjenbamgi akoibada khongchat amasu chakki. Ngasigi wakat khongchat aduda Manipurgi saktam kaiba yaroi Manipurgi lan loisilu Manipurda ingtappa puraktri pawba MLA Minister Singh mapanda chatpa yaroi animated suspension thamba yaningde Manipur Yelhomi Singh Kalu haiba play card sing susidinaki. Junta gi attack the sangang khungangda mioi 13 Hatkhre makoigi base amasu resistance force na loction kre. Myanmar gi junta gi maikai dagi nongthak amasung laimai animaki attack amada sangang region da leiba Monia Chungu amasung Saligi township da internally displaced people amasung angang yauna misam 13 Hatkhre haina inti junta group amasung mafam adugi mioi singi maikai dagi phongdorakli Yumsa kaisa amasung changol chen numita chatharakiba attack aduda atoba mioi kunthra amasu hena asopa nangki junta gi maikai Monia Changu border manakta leiba Genuine Turel gi khongbanda tariba khungang ching aduda paraglider ani sizinaduna bom kaya thadarakibani madugi matungda Y-12 aircraft sizinaduna amuka hanna bom ching tausinki attack aduda Monia district PDF Battalion Marigi member ama yauna misam ahum susiki. Khungang ching adudagi misam sing pumna makchen kibam maramna asiba hakchang ching adu boloi naba mi amada laikide haina phongdorakli. Displaced people chingi maraktagi phongdorakpa pawgi matung ina junta gi base singda yamdrabada artillery shell tangkai hena kapsin ki aduga nongthaktagi bom chamarom hena thadaraki hairi. BJP gi manungda warong naba khara leiramba yabaki singnaba chauna leire. Hojik oiriba Manipur gi fifam asida Manipur Pradesh ki President Sarda Devina BJP gi North East in charge Sambit Patra ga unanaba honabada unaba fangkidraba matung ngase minister amadi MLA kharaga loinana unakre hairi.
अदुबु बीजेपी मणिपुर प्रदेश की ऑफिशियल सिंगी माइकईदगी हौजिक लमदम असिदा ओइरिबा राजनीति की चरांगनबा असिगी मतांगदा समित पत्रगा उननबा होनबदा हौजिक फावबगी ओइना मिनिस्टर अमदी एमएलए खरदी उनबगी मतम पीदबना थवोंग असिबु सेंटर की लुचिंगबसिंगदा वारोबा खरा लेरंबा याबगी चिंगनबा चावना लेरे।